Ajmo, dečki. A morat ćemo i poplešati onda za ajme, ben. Ajmo, dečki. Ajmo. 3, 4. Svaj, sam bi je Bog ili, ča ti veliš, Jura, a? Mile, morat ćemo kašti vič, a ona spekla, nemoj falit je, znaš. Ti znaš kova će masnica bit. Probat ćeš sada, sad će ona iznes, pa ćeš vidjeti šta je masnica. Ajde, tu momkinu probam. I vidit ćeš kakova je, bome. Ajde, de. Pa Bog, daj ti rakiju do te dera, dečki. Evo, ajde, da, da ti budeš jedan večera. Daj gazdarice, daj, već bi se ovo grlo osušilo koliko piva ni svira na niki niš. Ajde, živili. Jure, živ bio i ti, Jure. Jo, meni niki ne dat. Čekaj dok dojdeš na red. Pa znaš se da si ti u moji kući prvi na redu. On bi uvijek til preko reda, ne more to tako. Ti? Nikad nisam riskao preko reda. E, ali sad će biti ovako drugčije. Ja mislim da će sad mene slušat. Živio. Evo, masnica je pečena. Ajme, da... Još te puši kao ja sam mislim nešto reći, ali ajde... Aj sad probajte masnicu, pa ćete vidjeti koliko vredi. Ajde, da probamo ti masnicu. Ja sam mislim nešto reći, ali masnica došla na red, nju ne mogu prekoračiti. Pa Jura, pa ti si zaboravio onu staru pismu koja ja se prije pivala, nešto se masnica ide po ris. Kako to? Kuno on. Ajde, ajde, znaš ti, velja, kako si ti, dečko, kad mene pitaš sad. Ja, kako sam dečko, pa što ti sad pitaš kako sam dečko?
Pa ko ti nešto vidi vamo malo? Pa ste, polako jete, vruća je. Je li vruća? A Jura, znate najveći komar. Za ome najveći komar. Ite, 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 ki zna kad će te opet. Ajmo, ajmo. Ive, moraš li ti ča, a? Ako potočim u jednu rakiju, Dobro, ono čija ti budeš. Vojteš pod kiše ist. I kad ste pekli ovo? Ajde, ajde, ide, nemojte se snaviti.